Na iga tabu nikua. Ni sa saraia na Luve ni Kalou. Na viataga ni vanua vavia gone ji cabe mai na iga tabu nikua. Me jula mai na vagoni vata. Kila na yataga ni vanua na kia rara vavia gone. Jula mai goni vata toka ena iga tabu nikua. Ia ji vavinavina vua na Kalou. Ni na koto na lai cuvacuva na lai lewa ia. Matata cuva ni ga levu. Na kea vula, na kea siga, na kea yabaki. Ni na tara kena na covacova kwe. Ni na rara vavia gone. Ni la mai tara koto kena. Ni dua tola levu na iga tabu nikua. La mai cava na tolu na macawa. La mai kele ciri koto la waqa. Ni veivale lai cola o Karisito. Ina kaya matani vanua, na kea rara vavia gone. Voleka, ni na vavodo tale o na waqa. Me na huka liu tale o, me na tale o ni kelekele. Ina leju rara vavia gone, na kea taga ni vanua. Ti kalougata ke. Vakemutou na jigijigi. Me mutu lewe ni a na waqa, ni veivale lai o Karisito. Ni na vanua e lataki na Jerusalemi vou. E lemutou na kalougata. Ni mutu jigitaki nia. Ni mutu vasidia. Ni la waqa o Karisito. Vavinavina valevu toka ena quata vina nikua. Ila me icu tale ke mucu mata na quata vina nikua na Luve ni Kalou na viataga ni vanua. Juijui je cavu junike. Dina tasi na cavu viaca. Vakedatou na lacake mai ni waiwai ra mai na wai. Na viagolo cuca ko me yaloga. Lacake ma. E ledatou na kalougata na iga tabu nikua. Jila me nova qo ni vata koto na ila ni naki na lai cuvacuva ga na Kalou. Ina kea taga ni vanua na kea rara. Jila me na koto ke gu lomalagi. Jila me na koto ke gu na limucu na dau ni viqoravi na lumusi ni Kalou. Na italatala qolotu. Na kea tau koto na via ni via wani vikidavaki. I vakemutou ila na quata vina nikua. Vina valevu. Na leju lava lele ma na quata nikua. Me jula mai vajinajinataki nia. Na hila na yalo e jigijigi vua Karisito me sokolia. Me jula mai vajinajinataki na vata na quata nikua na lewe ni lotu ni tabacakacaka o Nadroga. Na kea lumusi na leju italatala. Ni tabacakacaka tana koto ni loma. Me vakalutu vata na Kalou ena quata vina nikua. I kina vina tale koto ga ena quata nikua na rarava via gone ke taga ni vanua. Jila me tara koto ke na quata nikua. E kwa levu na vavinavina. Na loma ni tolu na macawa me sibawa koto ke mutu yalo. Na yalo vina, na yalo ni viciqomi, na yalo ni vikauaitaki, na yalo ni loloma. E lia me haravi koto na yaloyalo, na vibogi. Na leju rarava via gone. Na matau were. Kila me na kote gu lomalagi. Kila me na kote gu na lili ni tabacakacaka o Nadroga. E rugu koto na lewe ni tabacakacaka o Nadroga. Na quata vina nikua na ka vavinavinataki koto. Na rarava via gone, na vimatau were. Na kea horovai koto na cola, na kea holi koto na iyau. Na memutou, na kemutou. Me ru vakani koto ke e kuru na ri ni neko te ru waqawaqa lomalagi. Ra me qaravi koto ni tavi levu. Ina leju a taga ni vanua. Vavinavina koto valevu ena quata vina nikua no na vanuinui vina. Ena tasi na rewa ni na doloi, doloi. Vayago. Vanuinui vua, ko na toki ga ni vidolei. Era na doleia na vuku ni yalo vina. Na vuku ni veivakalougatataki era na hovara kina na matau were. Na vuku ni yalo vina e oli koto ena loma ni tolu na macawa. La me tu tale ga na quata vina nikua, me qu la me nia koto e rugu na tabacakacaka. Gu lomalagi. A tale ga me nia e rugu e gu na leju lili ni tabacakacaka. Na quata vina nikua. Na lemutu na kidavaki koto na Luve ni Kalou. Na quata vina nikua me tinakinaki me mutu cavu kalawa. Me mutu na siku ceu Jisu Karisito e mawe ni la. Na basi ni ruai ena Joritani. E koya na quata vina nikua. E lemutou na kalougata. Me mutu jigitaki nia. Me mutu na vodo ina waqa. E vorotaki na Kalou. Ina higa tabu nikua. Kidavaki ni kemutou koto ena quata vina nikua. na veikidavaki vakalomalagi. Me vakalougatataki na Kalou na nomu digidigi. Kalougata na matavuvale. Kalougata tale ga na lequ rara vakaviagwane, Jilami Oqo ni vata koto ke. Kalougata na kea taga ni vanua. Kalougata na veimatavuvale. Na lotu, na vanua. Me hovala kina na veivakalougatataki na Kalou. Me na lai yaravi na ni yaloyalo. Na talei, na vina, na yalo ni tiko na covacova, na levu tiko tani vanua, levu tiko rara. Me vuva vina. Kalougata. Na vuku ni veivakalougatataki ena hovala kina lomalagi na Kalou. Ina lequ rara vakaviagwane. Kila me ina tale ga jugu, me jugu kidavaki na koto na lumusi ni Kalou. Na lequ talatala ena qwate me nikua. Vati vavinavina valevu. Na itavi ni veivalelei. Waqa ni veivalelei. Na loma ni tolu na macawa. E lema tu na kalougata. Lema tu na kalougata na taga ni vanua na kea rara. E lema tu na kalougata, matou na cavutu mai na veivanua. Ni matou lako mai na itukutuku, ni rawa na itukutuku. E vavou kei na cola. E vuki kei matou na lema tu vorata na lema tu cola ena Kenani vou. Na Jerusalemi vou. Kidavaki koto na igatavi na nikua. Kidavaki koto na matavuvale. Kidavaki koto na itukutuku e vorata kina lomalagi. Ena usiusi ni itukutuku. Ena rogo ina taga ni vanua. Vanuinui. Ina lema tu na kea veivakalougatataki. Mo na kalougata tale ga, kalougata na matavuvale ena qwate nikua. Na italatala qo lotu. Mai ravi na vale vara na qwate nikua. Na valevu. Na qwara vitavi. Kalougata koto na cola. Kalougata na matavuvale. Kalougata koto na kea qwara koto ni tavi. Ina gauna dodonumaki na vata koto. Na lequ vei vola ni here levu. Kere vei mi jina dara vata na vika ni here ni ka 33 ni here. And this is Matthew from Loma SDA Church. The church is combining for this baptismal service. 33 ni here. Kere majana talo vei kote na veivakaloloma ena qwate nikua. Noqu Kalou au sa rui qoroqoro. Ko da kele dani na vika ni here kere na jina tucake vata ena qwate nikua. E jina vorotaki na lequ vavinavina e vua na lequ Kalou. Bulia ga. Vinaka vakalevu sara ni osooso tiko na gauna eda tiko kina. Dou sa na dabe sobu, dou sa na tekiduru ke, keda sa na mada na masu. Tamai keimami mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou qaqa. Sa i kemuni na Dauniveibuli. Keimami vakavinavinaka na luvemuni keimami lako mai, keimami mai qaravi kemuni ka mai sokalou vei kemuni ena loma ni koro vakaturaga oqo, vei kemuni na Dauniveibuli. Vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva. Vinaka vakalevu na nomuni lewa, na lewa dodonu, na lewa dina. Keimami sega ni rawa ni vakacala rawa na tamata ena vuravura oqo. Ni sa donu tu ga na nomuni lewa, na Kalou dina duadua ga. Na Kalou dodonu me lako kina na vakarokoroko, na vakavinavinaka, me lako kina na dokai, na rokovi mo ni sa rokovi tiko ga, na Kalou dina duadua ga. Tamai keimami, ena siga levu nikua na Kalou keimami vakamuduo ka vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nodra bula na luvemuni era tiko rawa na loma ni koro vakaturaga. Keimami mai duavata na Kalou me keimami mai sokalou vei kemuni ena siga nikua, mo ni sa vakacaucautaki na Kalou ni lomalagi. Kalougata saka tiko na Kalou na tiki ni soso oqo na loma ni koro vakaturaga. Vakalougatataka na veimataqali, na veitokatoka. Kei na kena liutaki saka tiko na koro mai vua na turaga ni koro. Vei ira era liutaka tiko na matavuvale, o ira na liuliu ni matavuvale. Keimami sa vakacabori ira vei kemuni ena masu oqo na Kalou. Ni yalovinaka, ni vakalougatataka na tiki ni soso oqo. Vakalougatataka na Kalou na soqoni na siga nikua, me yaco kina na nomuni lewa. Mo ni vakayaco ka na Kalou ni lomalagi, kakua ni yaco na loma i keimami. Kei koya na nomuni tamata na wavu tu ena siga nikua. Mo ni laveti na Kalou. Mo ni raici na Kalou. Me keimami suka e ke, me keimami suka ena vakacegu ni ko ni sa vosa oti vei keimami na Kalou. Ke dua tiko ke na Kalou e lomatarotaro tiko na Kalou, ni yalovinaka, ni vakadeitaki koya na nomuni vosa ena siga nidai. Nomuni Yalo Tabu me liutaki koya na nomuni tamata. Me vakaraitaka na dina ni lomamuni. Na Yalo Tabu duadua ga me na rawa ni ravutaki nomuni vosa me vaka na lomamuni. Me vosota saka neimami malumalumu. Bini tu ena matamuni. Me vakadinadinataka na Kalou ni ko ni tamata talaidredre, valavala ca vakavuqa ena nomuni sega. Keimami vakavinavinaka, sa tiko saka na nomuni vosa ni yalo. Ko ni sa yalodina ka yalododonu. Mo ni bokoca saka neimami malumalumu. Vakasavasavataki keimami na veika kece ga sa sega. Vinaka vakalevu na vosa ni yalayala. Vinaka vakalevu ni mo ni sa mai Kalou ni soqoni oqo na siga levu nikua. Keimami sa masu, vakarokoroko, vakavinavinaka. Sega ni yaca tani ke vanuinui kina, vanuinui Jisu. Keimami Kalou. Sa na sureti iratou tiko na turaga, iratou lako mai. Siga nikua, me dua saka mada na masu. Me dua tale na masu. Ki na nomuni serau, tou sa wavu tu na nomuni tamata. Me vakarau ni kumuni na ka ni loloma, se me vakasukai na kai nomuni ena nomuni. Me suai saka tiko nomuni cakacaka Me yacova na nomuni lesu. Vakalougatataki iratou saka tiko na duru ni lotu. Na mana vuvale, o sivi ni tavi, o sa valesi ira kina ena nomuni lotu na Kalou. Vakalougatataka na vanua e lai yaga kina na isolisoli, soli saka tiko na siga nikua, me vakarautaki na kawa vakayalo ki na nomuni matanitu. Oqo saka na neimami masu, Jisu na iVakabula. We have the provincial administrator for Nadroga Navosa, he's a church member for Central. Sa na kerei iratou tiko na matasere na cauravou, goneyalewa Central, me ratou na lako cake mai me dua tiko na sere. Na vakalevu na sere, e dua na cauravou kei na goneyalewa ena qaqa ni sere ya, na vanua vinaka e rawa ni noda na bula ena vuku i Jisu Karisito. Dua sa noda masu. Lomalagi ena loqi tabu sara na itikotiko vakaturaga, na vakalevu na gauna talei oqo. Ni veivakarautaki me rawa ni keimami dabe me lotu ka qaravi kemuni. Mami gadreva na veivakararamataki, na veituberi ena lomani Jisu na iVakabula. Sa dina ni sa vagauna na ka kece ga, da na gauna tiko kina, da na gauna ena mai cava kina. Da vakavinavinaka tiko ena loma ni yavusa, itikotiko vakaturaga, ena kena vakaiotaki na nona cakacaka na dau ni lewa. Me sa mai cava edaidai na soqoni bibi, dina lewe vica tou sa mai digitaka na sala ki Kalivari. Tou sa digitaki Jisu. Au vinakata me semata na ulutaga oqo ena vakasama bibi na nona veikacivi na Kalou. Kena iyaloyalo na nona veivakarautaki na Kalou ni sa kacivi ira na nona tamata. Ena ivola ni Iperiu wase 11, koto kina na nodra bula ira na nona jabeni. Era da vakatoka me ra nodra jabeni ena vuku ni vakabauta. Era rogoca na kaci ni Kalou. Mai na tikina e 8 me yaco na tikina e 19, koto kina na noda vakanananu kei na vakasama bibi, gadreva me vakayavutaki kina ena vakasama bibi na nona kaci na Kalou kei na nona rogoca na kaci oya vei ira era sa digitaki mai vua. Ena wase 11, ena tikina e 8, ena tikina, me yacova na tikina e 19. Au na vakarogoataka yani vei keda ni da na muri tiko na veitikina mai na veivolatabu eda sa na wiliki tiko ena mataka edaidai. Ia ni sa vakabauta, sa talairawarawa kina ko Eparama, ni sa kacivi me lako ki na vanua sa bera ni soli vua me taukena. Ka sa lako yani, ia sa sega ni kila na vanua sa lako kina. Ni sa vakabauta, sa laki tiko vulagi kina ena vanua ka yalataki, me vaka sa sega ni nona, ka tiko wale ga ena veivale laca. Ko Aisake tale ga, Jekope, eratou taukena vata e muri na ka koya ka yalataki. Ni sa nuitaka ko koya na koro sa tauyavutaki, ka tara na Kalou ka cakava. Ni sa vakabauta, sa vakaukauwataki kina ko Sera me kunekunetaka na kawa, a sa vakasucu gone ni sa oti na kena gauna, ni sa nanuma ga sa yalodina ko koya ka yalataka. O koya sa tubu kina mai vua e lewe dua, ko e vaka sa mate e lewe vuqa, me vaka na veikalokalo ni lomalagi, me vaka tale ga na nuku mai matasawa e sega ni wili rawa. Sa mate ena vakabauta ko ira kece ga oqo, ia ka sa sega ni nodra dina na veika ka yalataki era sa raica vakayawa, ka ciqoma ka tukuni ira ni ra tiko voli ga ka veilakaki voli e vuravura. Ia ko ira sa vosa vakaoqo, era sa vakatakila sara ni sa vakasaqara na vanua sa nodra. E dina ga, kevaka era sa nanuma na vanua koya era sa biuta laivi tu, sa rawarawa ga me ra lesu tale kina. Ia era sa qai guta sara e dua na vanua sa vinaka cake, koya sa vakalomalagi, o koya ga oqo sa sega kina ni madua na Kalou me vakatokai me nodra Kalou, ni sa tara ko koya e dua na koro me nodra. Ni sa vakabauta, sa vakacabori Aisake kina ko Eparama. Ni sa vakatovolei, ia ko koya ka vosataki na yalayala sa vakacabori koya e lewe dua bau ga, o koya sa vakatubura ko koya. Ia sa kainaki ena vukuna e liu na kawa i Aisake, ena vakatokai me nomu kawa. Ni sa vakadinata ko koya, sa rawarawa vua na Kalou me vakabulai koya tale mai na mate, a sa tauri koya tale vaka kina ena ivakatakarakara. Vei kemuni na turaga kei na marama, tukutuku e gadrevi me vakadewataki vei keda ena siga levu edaidai, ena ulutaga bibi ni kena rawa ni vakadinadinataki na vakabauta koya e veivakurabuitaki. Lewe tiko na noda vakasama ena siga levu edaidai. Na Kalou e vinakata me vakatavulici keda, me rawa ni vakavulici keda na lesoni bibi. Na ka eda sega ni rawa ni da vakabauta, na Kalou e rawa ni vakayacora me vaka kina. E turaga kei na marama, me vakataki iko, me vakataki au. Koya na veisiga, kana, gunu, cakacaka, bogi, moce, vakasaqara veigaunisala kece me ra sotavi kina na gagane ena loma ni vuvale. Kena ibalebale Eparama e sega ni duidui mai na nomu bula kei na noqu bula. Eparama, rawa ni da kaya, o koya e dua na hero ena loma ni Vola Tabu mai vei ira na tuwawa ni vakabauta ena Iperiu wase 11. Ia na mataka edaidai, ena rauta oqo e 4000 na yabaki sa sivi. Taro meda na taura, cava na vuna e kauti mai kina na italanoa baleti Eparama? Vica na lesoni gadrevi me rawa ni da na vuli mai kina. Vei keda na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au vosa vei kemudou na sucu vakayalo, dou sa digidigi, dou sa rogoca na kaci oqo ena tikina e 8 me yacova na tikina e 10. Au na wilika vei keda. Matai ni Vakasama, tikina e 8 me yacova na tikina e 10. Ni sa vakabauta, sa talairawarawa kina ko Eparama, ni sa kacivi me lako ki na vanua sa bera ni soli vua me taukena, ka sa lako yani, sa sega ni kila na vanua sa lako kina. Ni sa vakabauta, sa laki tiko vulagi kina ena vanua ka yalataki, me vaka sa sega ni nona, ka tiko wale ga ena veivale laca ko Aisake tale ga kei Jekope, eratou sa taukena vata e muri na ka koya ka yalataki. Ni sa nuitaka ko koya na koro ka tauyavutaka ka tara na Kalou ka cakava. Kemuni na tiko i tuba, rawa ni sasaga mai, kila ni se voli i tuba e loma ni vale, rawa ni da lako mai loma. Da marama vinaka ni yaco tiko na lewa ni Kalou. Veidraki e yaco, yaco tiko na malewa. Na vakasama bibi na noda mai tiko vosa vata ena siga levu nidai. Ni da tovolea meda na raica na vakanananu oqo, kemuni turaga kei na marama, ena vakasama bibi oqo. Eparama, kacivi mai vua na Kalou. Kevaka na gole ena Maciu wase 12, tikina e 1 me yacova na tikina e 3. Ia sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, mo lako tani mai vanua, biuti ira na wekamu kei na vale ni tamamu, ka lako ki na vanua kau sa vakatakila vei iko. Ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu, ia kau na vakalougatataki iko ka vakarorogoya na yacamu. Ia ko na vu ni veivakalougatataki. Ia ko na vakalougatataki ira era vosa vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa vukaki iko, ena kalougata tale ga ena vukumu ena veimataqali kece ga e vuravura. Turaga kei na marama, na kaci ni Kalou. Vei kemudou na turaga na marama, dou sa rogoca na kaci oqo. Na kaci oqo e a kaci kina na Kalou vei Eparama. Lako ki na vanua, biuta ira na wekamu, biuta na matavuvale, biuta na tamamu, biuta na tinamu. Lako ki na vanua kau sa vakatakila vei iko. Matai ni vakasama vei keda na turaga kei na marama, na nona vinakata na Kalou me vakatakila na nona kaukauwa, na nona lagilagi, me vakatakila vua na tamata. Biuta na ka kece e dau vakararavi kina, lako. O rawa ni kila kina na nona lagilagi na Kalou. Kila ni da tiko ena dua na vanua, ena sega ni da vakila na lagilagi ni Kalou kevaka eda vakila ni tiko eso na vanua e rawa ni da kere veivuke tiko kina. Na vakila wale ga na lagilagi ni Kalou ni sa laki tiko duadua. Sa na qai vakila na kaukauwa kei na ka e rawa ni cakava na Kalou na nona bula e dua na tamata tawayaga. Ni sa tiko duadua. Vei kemudou na luve ni Kalou, dou sa digidigi. Sega ni rawarawa na digidigi oqo. E sega ni rawarawa na digidigi nei Eparama ni sa tukuni vua, biuta nomu matavuvale, biuta nomu vanua, biuta na ka kece, lako ki na dua na vanua au sa vakarautaka me vakatakilai kina na noqu kaukauwa kei na noqu lagilagi. Nuitaka ni na matata na vakasama oqo. Kaci oqo e sega ni kaci ni lotu, e kaci mai vua na Kalou. Sa na biu na veiwekani. Sa na biu na ka e dau vakamareqeti. Sa na biu na vuvale. Sa na biu na ka e na vakanananu kina na tamata. Lako, oqo na kaci ni Kalou. Veivakatakila vei kemudou na cava na Kalou kei na nona ikaci ena vuku ni vakasama ni inaki e koto me baleti kemudou. Nanuma tiko na vakasama oqo, na kaci oqo e vinakata me vakatakila e vuravura e dua na ikumukumu, e dua na vuvale sa kaciva, sa biuta vakatikitiki na Kalou me vakatakila kina na Kalou. Ena rogo ni mana oqo kevaka e rogoci na kaci, ke vakaiotaki na kaci oqo. Ia marau ni vinaka e cavuikalawa o Eparama. Na vakalevu na cavuikalawa. Na vakalevu na vakaiotaki ni kaci oqo. Baleta sa tu oti, ni sa rogoca na kaci, oqo na ka ena yaco. Sega ni yacova na vei iko, ena yaco na veitabatamata. Nomu kawa. Ena vuna e kilai tani kina o Eparama ena dela ni veigauna, na veitabagauna, yacova mai edaidai. Ena vuna e kilai tani kina o Isireli, na tama ni vakabauta, ena vuna e basika mai kina na vakabauta nei Eparama. Nomudou kawa, dela ni vanua vakaturaga oqo, na Kalou e veivakatakila, na Kalou. Ko dou sa rogoca na kaci nikua. Au nuitaka ni sa na matata ya. Vei keda na turaga kei na marama, ena Delai Tabu, na veivanua duidui eda dui tu kina, na Kalou e kacivi iko ena dua na inaki. For a special purpose. Me rawa ni vakatakilai kina na nona lagilagi. Vanua ni cakacaka, ena nomu iteitei, ena koronivuli, se na veiyasana cava ga e veikacivi kina na Kalou, na Kalou e tiko na inaki. Au kacivi iko kina. Veika bibi kina vei keda na turaga kei na marama. E cavuikalawa o Eparama. Matata vei keda na italanoa oqo. Kemudou na luve ni Kalou, ia loloma dou sega ni kila cava na kauta mai na veisiga ni mataka. Dua na ka rawa ni dou vakila, na kaci oqo sa kaci mai vua na Kalou. E mai matata. Se cava na ka na yaco, ena basika, na kaci oqo sa kaci mai vua na Kalou. Ni da raica na vakanananu oqo, na vakasama tale oqo. Iperiu wase 7 tikina e 9. Iperiu wase 7 tikina e 9. Semati na vakanananu oqo. Ia kevaka sa tara me vosa vaka kina ko Livai tale ga, ko koya e dau taura na isigana, erau sa solia kei Eparama na isigana. Eparama e talairawarawa na veivakaro kei na veika kece ga e vosa kina na Kalou vei koya. Kila na yakavi nikua na qai tara tiko na vakasama me baleta na isigana vata kei na imadrali. Na isigana se koya na ikatini, e? Kila ni tou se bera ni vulica ya, Eparama e dua e rogoca na kaci ya. Nuitaka ni na veivuke se cava, cava i Kalou kina e dua na tamata, ia na vakadirorogo ka talairawarawa tiko na veivakaro kei na veivakasama e vosa kina na Kalou kei na nona bula. Ia na yakavi nikua, tou sa na gole ena tikina 11, 16, na ikarua ni vakasama. Wase 11, ena tikina 11 me yaco ena tikina 16. Ni sa vakabauta, sa vakaukauwataki kina ko Sera me kunekunetaka na kawa, a sa vakasucu gone ni sa oti na kena gauna, ni sa vakananuma sa yalodina ko koya ka yalataka. O koya sa tubu kina mai vua e lewe dua, koya vaka sa mate e lewe vuqa, me vaka na veikalokalo i lomalagi, vaka tale ga na nuku mai matasawa, e sega ni wili rawa. Tikina 13. Sa mate ena vakabauta ko ira kece ga oqo, ia na ka sa sega ni nodra dina na veika ka yalataki, era sa raica vakayawa, ka ciqoma ka tukuni ira ni sa tiko vulagi ga ka veilakoyaki voli e vuravura. Ia ko ira sa vosa vakaoqo, era sa vakatakila sara ni ra sa vakasaqara na vanua sa nodra. E dina ga, kevaka era sa nanuma na vanua koya era sa biuta laivi tu, sa rawarawa ga me ra lesu tale kina. Ia era sa lai lutu sara e dua na vanua sa vinaka cake, koya sa vakalomalagi. Koya oqo sa sega kina ni madua na Kalou me vakatokai me nodra Kalou. Kemuni na turaga kei na marama, vei kemudou na luve ni Kalou, dou sa digidigi ena vakasama bibi matata vei keda, na veika e yaco ena bula vei rau na turaga veikuni. Yabaki ni bula 90 vakacaca, voleka ni 100, 100 na yabaki. Tiko ke e dua sa yabaki 90, 100. Ena tabana ni bula ya sa vakaraitaka sa sega ni rawa ni yaco me kunekune e dua ena bula ni dua na tamata. Vei keda na turaga kei na marama, da marau vinavinaka ni sa yaco tiko na nona lewa, nona inaki na Kalou. Veika e sega ni vakabauta na tamata, na ka ena rawa, ia na Kalou e rawa ni vakayacora. Impossible. Na ka dou nanuma, vei kemudou na luve ni Kalou, na ka dou tatadra kina, dou nanuma ni sega ni rawa, na Kalou e rawa ni vakayacora. Yabaki ni bula ya, Vinakati me vakadeitaka na nomudou bula, nomudou vakanananu, nomudou tatadra ena vuku ni veisiga ni mataka. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Mai na yabaki ni bula ya. Ia sa yalataki rawa vei rau, raici lomalagi, raica na nuku ni matasawa, e na iyaloyalo, na lewe ni nomudou vuvale. Ia sega bau ni dua na ka e se basika. Sega ni se dua na gone e basika. Ia sa tu rawa na nona vosa ni yalayala. Nomudou ilakolako. Dou maroroya, dou maroroya na vosa ni yalayala ni Kalou. Oqo ena maroroi kemudou, ena vukei kemudou na ilakolako ni veidredre eso dou na lako takosova. Rui ka bibi kina na vakanananu oqo. Na vakasama bibi. Ena tikina e 11. Ena wilika vei keda. Tikina e 11. Ena vola ni Iperiu. Ni sa vakabauta, sa vakaukauwataki kina o Sera me kunekunetaka na kawa, ia ka sa vosa gone ni sa oti na kena gauna, ni sa nanuma ga sa yalodina ko koya ka yalataka. Kila e dua na malumalumu e basika na loma ni vuvale. Au nuitaka ni rawa ni lesoni oqo vei kemudou na luve ni Kalou. Kakua ni dou takosova na vosa ni yalayala ni Kalou. Laiva, ke bera, waraka. Waraka na nona gauna na Kalou. Eparama vata kei Sera rau takosova na vosa ni yalayala ya. Yaco kina na leqa. Rau kacivi me rau lako i Kenani. Yaco na dausiga. E tukuni ga vei rau tiko i Kenani. Via bibi na itukutuku. Na Kalou e dau vakatara na veidraki ni bula me sotavi, me vakatovolei kina, dina tiko na vosa ni yalayala sega. Na lotu na qai vakilai ni da sa na vakaio vua na Kalou. Na Kalou sa na via tuberi kemudou kei na dua na veidraki ni bula kece mo dou lako curuma, me rawa ni vakadinadinataki ni sa dina tiko na ilakolako oqo ni bula ni vakararavi vua na Kalou. O ni tara na matata oya. Sa na yaco mai na gauna sa na sega na veiwekani. Sa na sega na kakana. Sa na sega mai na ka e gunuvi. Sa na sega mai na ilavo. Eparama e a dausiga na vanua o Kenani, e a lako sobu ki Ijipita. E a lako sobu na vanua ga e sega ni dodonu me tiko kina. Veivakasalataki na vakasama oqo vei kemuni na lewe ni lotu. Yalovinaka, vakadeitaki iko ena vanua e kacivi iko kina na Kalou. Kakua ni yavavala. Kakua ni raici vuravura ena sauma nomu gagadre. Laiva na Kalou o koya e kacivi, na Kalou ena veivakarautaki iko. Vei kemudou na luve ni Kalou, ni sa kaci na Kalou, yalovinaka, vakadeitaki iko. Kakua ni yavala. Na Kalou e vakatara me rawa ni yaco, me vakatovolei kina. Yaco i Ijipita me yaco na leqa. Ni sa biuta na vanua o tiko kina, o na sureta na leqa ki na bula ni vuvale. E tara na leqa oya na loma ni vuvale. Otioti ga ni vakasama, tikina e 17, tikina e 19. Ni sa vakabauta, sa vakacabori Aisake kina ko Eparama. Ni sa vakatovolei, ia ko koya ka vosataki kina na yalayala, sa vakacabori koya e lewe dua bau ga, o koya sa vakatubura ko koya. Ia ka sa kainaki ena vukuna e liu, na kawa i Aisake ena vakatokai me nomu kawa. Ni sa vakadinata ko koya, sa rawarawa vua na Kalou me vakabulai koya tale mai na mate, a sa tauri koya tale vaka kina ena ivakatakakara. Talei, lagilagi na vakabauta nei Eparama. Sa tukuni vua na luvena dua bau ga me mositi koya. Na gone e yalataki e loma ni vuvale, sa qai tukuni tale vua, kauta na gone oqo lai vakacabora. E rawa vakacava me vakavakatokanataki na tatadra ni Kalou, nomu kawa ena vaka na kalokalo i lomalagi, a nuku ni matasawa, ia sa qai vakadewataki vua me sa tamusuki na bula ya. Ia e dei tu ga na bula, na nona vakabauta o Eparama, ke sa kauta yani qo, na Kalou ena kauta tale mai e dua tani, Aisake. Kemudou na luve ni Kalou, na Kalou e via vakatovolei kemudou. Sa kena gauna oqo mo dou cabora kina na ka e dau mositi kemudou. Aisake oqo e dua na ka e mosita. Na cava e dau mosita na nomudou bula? Nomudou veiwekani? Nomudou cakacaka? Nomudou itutu? Qo e dua na ka e tarovi kemudou, ia na Kalou sa vinakata na ka mositi ya sa kena gauna me sa cabori. Biuta. Ia Eparama e cava? E talairawarawa. Baleta na cava? Baleta na vuku ni nona veiwekani. Baleta na nona maroroya na vosa ni yalayala veivakadeitaki na Kalou ena nona bula. Vuqa vei keda na turaga kei na marama, dau dredre meda cavuikalawa, meda volitaka na ka e vakamareqeti, na ka e mositi keda. Eparama e vakasalataki. Sa qai mai yaco me cecebuya kina na drotini lagilagi ni nona vakabauta Eparama. Baleta e dua na ka e lagilagi kina Eparama, ni sa tevu me sa volitaka, me sa kauta tani na ka e nanuma ni na rawa ni tarova na bula na nona vakabauta na Kalou. Ke dua na ka o nuitaka, na cauravou vutuniyau ya, e dua na ka e sega vua. Tukuna o koya ni ka kece e vakabauta, na ka kece e nanuma, e dua na tamata lotu e muria tiko, ia e dua na ka e se vo vua. O nuitaka vei kemudou na luve ni Kalou, ke dua na ka e se vo, yalovinaka, sa kena gauna me cabori, me soli vua na Kalou. Dua na ka e talei kina na bula nei Eparama, ka bibi mo dou na vulica. Me rawa kina vei Eparama me tiko nona ulubale, Turaga, kemuni o ni yalataka na gone qo, qo na kawa, o koya ena vakasucuma me rawa ni yaco kina na nomuni vosa ni yalayala. Eparama sega ni vakaiulubale ena vosa ni yalayala ya. E vakadeitaka ga ena lomana, ka kila deivaki ena lomana ni oqo ga na itukutuku mai vua na Kalou. Vei keda na turaga kei na marama, kakua ni dau vakayagataka na vosa ni Kalou me vakaulubale ni ka ni sa tiko rawa ena lomamu. Nuitaka ni sa matata ya. Ke sa kaya ga na Kalou na itukutuku vei iko, yalovinaka ciqoma. Kua ni o kauwaitaka se taroga cava na ka ena yaco. Vuqa na gauna eda dau vakataroga baleta na vuku ni ka sa tu rawa ena lomada. Marau vinaka. Nanuma tiko, dua na ka e mositi koya, dua na ka e talei duadua ena